Komandu F-FDTL sei realiza ezersísiu Cobra hodi hasa'e kapasidade no tátika militár nian iha futuru. Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste sei realiza ezersísiu Cobra iha munisípiu Ainaro iha tinan ne'e, tanba liuhusi ezersísiu ne'e bele hasa'e kapasidade militár nian iha nivel planeamentu no mós tátika operasaun. Xefe Estadu Maiór Jenerál Falur Rate Laek hateten, ezersísiu ne'e hanesan prátika ida iha terrenu kona-ba oinsá atu monta defensiva no ofensiva iha postu komandu sira, no mós halo kombinasaun ho atividade sivíl militár, hanesan fó tratamentu saúde ba komunidade, inklui halo sosializasaun ba estudante kona-ba ezisténsia F-FDTL nian. Ha'u hanoin horibainhira ha'u deside tiha ona, ha'u loloos ne'e ha'u lalika hatete, mas horibainhira hatete tiha ona ba, ami estuda halo avaliasaun ba ameasa sira, ne'e ka lae. Estabilidade ne'ebé mak rejiaun ne'ebé mak instala barak liu, ne'e ami sei bá halo ne'e. Halo, ba ami, ha'u em princípio indika ona Ainaro para atu halo ne'ebá. Ne'e atividade ne'e ofensiva, defensiva, até atividade CIMIC, ne'e apoiu kooperasaun sivíl, ne'e sivíl militár, depois halo um prosesu de treinu, prosesu de tomada de decisões e não sei quanto, bastante sira-ne'e. Ok? Reconhecimentos e tudo. Ida mak ida-ne'e. Rua, militár hotu-hotu tenke koñese ninia rai Timor ne'e hanesan ninia uma laran. Além de nia familiariza ho komunidade, nia mós tenke koñese ninia rai be Timor ne'e hanesan ninia uma laran. Ezersísiu Cobra ne'e sei partisipa husi komponente tolu iha F-FDTL, hanesan komponente terrestre, komponente navál no komponente aéreu. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.